Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente ora di programa, ora ku nos ta bai ta atendiendo ku un tema al caso. I no solamente nos ta bai atendé e tema aki, pero práktikamente mundu henter ta atendiendo ku e tema ku nos ta bai ta pasando ariba dje den e programa aki. E siman aki, por sierto, mi tin di trese un observacion cu mi haña riba caya. Mi a wordo para pa un televidente cu ta wak e programa cu regularidad y el a bisa mi, Rafael, e pension no ta yega mas. E pension cu nos ta haña no ta yegando mas. I di e forma aki bèrdat e ta importante pa nos trata e tema mundial. Nos sa ku den e dékada aki, i parti di esun pasá, nos por a wak diferente amenasanan a bin. Awor aki den e dékada aki práktikamente amenasanan ta bai tuma lugar. Nos a biba den pandemia, nos a traha vários programa ariba e tema di pandemia. I e gran peliger ku e pandemia tabata representá no ta den e kantidat di hendenan ku fayesé. E parti e parti di e efekto ku e pandemia a trese kuné ta ariba e forma kon nos ta biba. Mundu henter. Hoy por hoy nos ta papiando, nos sa ku China Práktikamente den lockdown pa bo tin un siudat di 40 mion habitante den lockdown. Hendenan kuminda ta kaba na kas, bo no por sali. Trucknan tin ku deliver provishon ta para daña banda di kaminda. I asina ki diferente tópiko ku nos ta bai ta tratando. Ban di dje un guera ku ta señalá ku por bira nuklear den un ora pa otro. Pues di forma ki nos ta trata e tema awe ta un tema nos tin di bisa ku e si mi por usa e palabra apokalíptiko, kisas e palabra ei ta haña su lugar den e momentonan aki ku nos ta biba. I nos ta bin Aruba, nos na Aruba tambe ta kan bezig ta kamper ku problemanan finansiero den nos gobièrnu serio, mester kòrta gasto, nos ta mirando ku e hospital severamente konfrontá ku kortenan di gasto ku nan ta hasiendo milager i riba dje atendé ku e situashon di enfermedat di e pueblo. Nos ta mihó pará ku hopi lugar, pero pa hopi ku hospital kier a hasi, e atenshon a kuminsá bai atras. Ta lógiko. Si si nan ke kòrta asina tantu plaka, ta lógiko ku el a kai atras. Den un programa anterior nos a trese nos amigo dòkter Jaime Falconi i a trese un análisis riba henter e situashon di fondonan di penshon, efekto ke ta bai tin ariba kuido médiko i tambe nos sa ku Jaime ta hopi al dia di loke ta pasando na mundu. Jaime danki pa aseptá e invitashon. Ma a habri riba vários tópiko. Mi ta laga pa bo skohe kua di nan, den kua rumbo bo ke bai i segun nos ta desaroyá nos ta amplia mas riba dje. Masha danki pa e invitashon, Rafael. Bo sa anto, skuchando bo introdukshon, ta bin e i ba ba bis'el en bèrdat, e ba dal e klabo riba su kabes, ta nos ta wòrdu konfrontá ku desaroyonan difísil, pero no lubidá ku henter historia di humanidat nos a wòrdu konfrontá ku problemanan i danki Dios ku ta tin hendenan ku a usa nan tino i i i nan sano huisio i esei a logra ku nos por a sobrepasá. Dus e pregunta ta pa mi kardinal semper, Kon bo kier bai kategorisá loke ta pasando? Bo ke wak e komo problema òf bo ke wak e komo oportunidat? Awor nos sa, Rafael, ku e rikunan a bira mas riku, ke men nan a wak oportunidat. Eksakto. Anto e pobernan a bira mas pober. Anto e tendensia ei, e di esei mi tin mas miedu ku tur. Pasobra kasualmente un hende a buta riba Facebook di un un expresion di un persona cu a caba di bira president di un pais latinoamericano cu no si tin oportunidadesnan no tin hamber y no tin problema. Pues e challenge ta, e reto ta con bo ke wak e temporada aki. Bo ke sigui polarisá, pasobra esei ta pasando den mundu, bo a bin ku por ta e guera nuklear, bo ke sigui polarisá, bo ke sigui dividí, òf bo kuminsá pensa riba, ey, nos sigui asina aki, nos tur ta bai muri, pasobra e e e kambio di e klima ta bai trese problemanan básiko pa tur nos salud. Anto e ora Kiko ta bai sosodé? Lamentablemente mi no ta wak awor aki un salida mundial pasobra parce gewoon ku e hendenan a e ta manera un loopgraven oorlog no. Dus tur a bai den nan di mesun trincherasnan, Biden na Merka, Europa, Europa, Putin, anto e ora Unda e common ground ta bai ta? Unda? Pasobra esei ta esun mas importante ku tin. I e common ground ta eigenlijk e habitantenan di bo pais. Pero parse ku e habitantenan di bo pais no ta muchu importante. Pasobra e pobresa ta sigui krese. No solamente mundialmente, pero na Aruba tambe. Dus, si bo ta tende Van Huffelen ta konfirmá loke Knops a bisa den pasado, ku tin un pobresa alarmante riba e islanan, anto e ora ta yega un momento ku nos mester bai gewoon dediká tempu pa bisa kiko e pobresa ta, serka ken e ta, anto kiko e konsekuensianan lo por ta. Mi no ta skucha niun hende ta papia di esei. E bèrdat bo tin un punto, aunke bo ta tresé bèk na loke ta relashon Hulanda, pero kedando tòg ariba e kampo internashonal. Awor den mi introdukshon mi a falta e kambio klimátiko, ku realmente ta esun mas importante. Pasobra e kambio klimátiko ta bai pone ku e áreanan, e áreanan ku ta ku ta duna produkshon, unda e terenonan ta produsí kuminda, lo pèrdè E kapasidat di hasi esei i e otro i lo i lo muda pa otro áreanan unda hendenan no ta kla òf pa ningun área mes. Bo a yega di tende di e Sahara Dust den pasado? Esei, en bèrdat. Ah, anto derepente ora aki gewoon i e tin asina influensia riba asta serka nos akinanan. Anto tin hende ku no ta kere den e koi tampoko, no? Eksakto. E tin. Pasobra anto e sekura ku tin, e e problemanan ku tin, anto e ora na un sierto momento ami ta kere, p'esei ami ta Konvensí Rafael ku e gueranan aki ta un solo motibu e tin, finansas públiko. Pasobra Putin na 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 Rusia ta mal pará. Aunke ke ta bende tur su gasnan, pero finansiero, ekonómikamente e ta mal pará. China ta eksperensiando e mesun kos. Dus negoshinan grandi ta koriendo kabei gai, no. Merka su su middenklasse ta kasi desaparesé. Dus Sí. un problema tin na unda ku bo tin di bai bisa ke bon. I esei ta ta motibu ku e promé guera mundial a kuminsá i e di dos tambe. No ta Hitler a bin kuné, pero e pobresa ku ta tin na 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 e paisnan despues di promé primera guera mundial. Dus si nos no bai enfrentá e aspekto ekonómiko e ta bira un problema. Pero e ora kon bo ta bai stimulá un ekonomia teniendo kuenta ku e kambionan klimatológiko? Kon nos ta bai permití pa bin un refineria na Aruba ku lo bai produsí, aunke ke ta bai ta ménos, mientras tanto ku bo sa ke ta bai tin su konsekuensianan klimatológiko, pero e ta sumamente importante pa Aruba. Kiko ta e choice e ora? E nos tin e choice, nos tin e diskushon ei. Si tin e posibilidat pa habri refineria, ok, kiko bo ta bai hasi? Bo ta bai, bo ta bai sigui tòg kuné? Apesar kon ku ta bai tin kambionan klimatológiko, bo mester tene kuenta ku e palabrashonnan hasi na Paris i Holanda sigur ta bai tene tene bo riba dje. Pero Holanda tambe tin un problema grandi ku su kool refineria di di kool ku nan ku nan nan tin na na Rotterdam, na Pernis. Dus kiko ta mas importante Rafael? Pa bo hendenan tin pan riba mesa òf e klima? Eksakto. Awor pa nos por ta, nos ta bisa e ta ménos importante. Pero pa esun ku no tine, pa esun ku ta pober, pa esun ku ta ku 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 ta nesesitá, kiko ta nifiká? E p'e e option ta masha fásil mes, e ke pan riba mesa. Claro, claro. I esei ta loke loke realmente ta tumando lugá pasobra nos tin di wak, nos tin ku wak ku klaridat si ku pa awor aki nos no ta bai remplasá petróleo di e fásil ei. Mi ta kere tin un par di dékadanan ainda unda e konsumo di e petróleo ta bai ta na su lugar. Den un programa ku nos hasi ku Tim Gomez a mustra klaramente kon e kompanianan BP, Shell, kompanianan Exxon tur a kuminsá bai leun mas riba otro áreanan di merkadeo, di negoshi ku eksplorashon. Nan a trèk en tur e proyektonan ei. Pues kisas esei por habri oportunidat ku e refineria aki en bèrdat por haña valides. Nos ta komprendé ku Valero tabata tin un interes genuino di bolbe bèk na e refineria. Pasobra manera bo bisa ku Merka ta pèrdiendo práktikamente su klase media. Anos aki na Aruba e klase media ku ta e klase mas grandi na Aruba ta esun mas afektá. Cu costo di vida e di e manera con e ta incrementando. Pero laga ban keda un rato na Rusia, pasobra Rusia ta den ta central den loke nos ta biba cada dia. Nos tin di bisa cu Rusia a cuminsa, na prome lugar nos tin di bisa cu e pan cu nos ta haña riba nos mesa, e trigo cu ta wordo sembra ta na Ucrainia cu Rusia. Precisamente e dos paisnan aki ta e productornan mas grandi cu ta produci trigo pa mundo. Pa mundu henter. Anto Rusia a kuminsá stòp di bende fertilisante na mundu pa asina ki e por a pusha e preis di trigo pa subi. Pasobra e preis ariba nivel mundial tabata no tabata faborabel pa nan. Anto nan a kuminsá kita fertilisante for riba mundu i asina ki krea un eskases ku a subi e fertilisante ku 1000%. Ucrania ta prácticamente proveedor principal di maishi pa China. Colombia, n'e momentonan aki, Jaime, ta pasando den un crisis severo di fertilizante pasobra pa e colombiano el a subi 1000% y awor aki nan ta stop di usa fertilizante pero e produccion no ta e mesun mas. Dus e kuminda ta ménos ariba e mesa. Anto nos ta mirando ku e awor a kuminsá tèmper ku eskases i ku preis ariba kuminda. I pan ta e kuminda, mi ke men esei ta e staple di di e e pober, kome pan. Esei e tin p'e kome. I e kambionan grandi ku ta tumando n'e momentonan aki. Nos wak por ehèmpel China. China tin un situashon gravísimo ku nan no ta hañando fertilisante, nan nan ta riba lockdown, e lockdown ei ta afektando e produkshon di e pais. Ora nos mira e kantidat di chinesnan ku tin ku kome tur dia, ora nos bisa ku na Aruba, aki na Aruba nos tin 100,000 boka pa pa kria pa dia, wèl imagina bo e miyones di hende ku mester wòrdu alimentá tur dia ayanan. E maishi te ta e kuminda prinsipal ku kual nan ta kria porko na China. Kada chines ta kome un averahe di 45 kilo pa aña di karni porko. Pronto lo no tin, a ménos ku e tin ku bai kumpr'é serka su amigu merikano ku ku e no ta e promé deseo di di e chinesnan. Ki mi ke bisa bo E e accionnan cu ta wordo tuma, Rusia di un banda cu e fertilizante, afecta henter nos region, y China cu e lockdown en bes di habri y pasa e la permiti e pandemia pasa den e pais manera Merca haci'e, nos haci'e, mundo haci'e. Anto mas bien ta trece un interupcion den sistema di alimentashon. Momentonan, e lunanan speshal di mei, yüni ta lunanan ku nan tin ku sembra pa e kròp nobo ku ta bin. Bo ta riba lockdown. Un ehèmpel ku mi a skucha ku ta ku na aña 58 Mao Tse-tung pa e hecho ku tabatin parhanan tabata kome e e e fruta, dus e tabata kome e oogst, e siembra. Anto el a tuma e desishon pa pone henter e pueblo chines ku weya, ku boroto, pa no laga e parhanan baha, pa e parhanan kansa te ku nan ta dal abou pasobra no tin manera di para. Nan a logra eliminá un gran parti di e parhanan aki. Ku konsekuensia ku e parhanan tabata kome tirakochi. Pero awor tirakochinan a kumsa kome i a a trese un hamber na aña 58 ku miyones di chines a muri di e hambruna. Esei nos ta pará dilanti dje awor aki. Por ta, bo análisis en bèrdat ta klòp ku loke e e analistanan mundial ta trese padilanti. Pero Rafael, e pregunta ta keda pakiko esaki a sosodé. Pasobra historia ta bisa bo ku si bo no evaluá historia e ta bai ripití. Dus pakiko el a sosodé? Kiko ta buta ku Putin ta yega asina leu ku e ta simplemente bai invadí un lugá? Kiko ta buta ku Merka ta gewoon ta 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 apoyá di estado ei e Ukraina full blown? No lo bida ku tur hende tabata kritiká Zelensky pasobra e ta un artista tabata ta ta kiko sa di politik. Su rating tabata 30%. Awor aki tur ta kab'é. Awor ta 90 i piko. Awor wak, kiko ta pasando? Ata Zweden awor aki i Finland ke bira parti di di nato. Dus E pregunta pa mi kardinal ta, Rafael, kiko ta e orígen di e interkambio mundial kiko a sosodé aktualmente? Pasobra e analistanan ta ta bisa hopi tempu kaba, it was bound to happen, e ta bai pasa. Kon e ta bai pasa, di ki forma, e no sa, pero e ta bai pasa. Pues, bo ta bisa padilanti e e Ukraina i Rusia ku ta gran parti bisa produktor di di trigo. Ta bèrdat. Awor, kiko ta bai ta e ganashi pa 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 Ukraina si en bèrdat e logra saka Rusia fei fei nan pais? Kiko ta bai ta e ganashi pa Rusia si e logra en bèrdat parti di Para, para Rusia den su intento. Sí, para Rusia den su intento. Den su intento, sí. Dus, Bo no por bisa ke ta bai gana Rusia. Pesei mes, pero kiko ta bai ta e konsekuensia? Claro. Anto, ban bek e ora, Rafael, riba e, e Marshall Plan. Dus despues di Segunda Guera Mundial, pa promé bia den historia ku e pais ku a gana a yuda esun ku a wòrdu perhudiká. Pues, pa mi esensial ta awor aki kiko ta e orígen. Abo ta bai di biaha riba e aspektonan en bèrdat ku tin, pero ta ta obvio, manera ku bo a tresé padilanti, e ta obvio ke ta un strategia, no, diseñá pa sea tapa algu òf pa stimulá bo pais. Anto, manera ku nos tur sa, e ekonomia di Rusia no tabata ku ei gaba, i esun di China tampoko, mi ta bolbe ripiti el. Sí. Pues e ora, e pregunta ta, kon bo por evitá pa esaki sigui sosodé? Anto, e gran pèrdèdó, Rafael, ta Afrika. Pasobra e pobresa einanan ta oumentando dramátikamente. Sí. Dus, ban wak e e e totalitat. No, anto Merka, e ròl di Merka den esaki ta ku e demokratnan probablemente ta bai pèrdè e e nan ròl, nan poderio den Kongres i den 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 e Senado. Dus nan tin masha miedu di esei. Pasobra si esei sosodé Biden por bai lubida. Correcto. En por, en por bai maneha e pais mas. Exacto. Nos ta bai pa nos break. Televidentes, bo ta mirando bo programa Al Caso. E gran pregunta ta keda, Rusia tin razon den e parti ofensivo ke ta haciendo na e momento aki? Of Europa y nato ta e nan ta na vanguardia di libertad y democracia manera nan ta bis'é? Esei mas nos ta bek lo bai leu. Mi por haya un alternator. The best parts no matter what at JR Auto Center. E calidad di un tire ta depende hopi na con e stock ta wordo warda. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un deposito scur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afecta e composicion di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segura cliente cu ora e cumpra su tire cerca nos, e tire lo dur'é hopi mas largo. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos a wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Nos ta sigui pues cu e tema realmente cu mundo ta confrontando y sigur Aruba ta ta bibando bou di e efecto di consecuencianan cu henter e confrontacionnan, pandemia, cambio climatico ta tumando lugar den momentonan aki. Manera bo a bisa na prome parti di e programa, mi a wòrdu aserká pa un persona, un pensionado, pa e bisa mi, Rafael, penshon no ta yega mas. I ora ku nos mira preis di kombustibel, i interesante, tin biaha bo ta para na pòmp akinana, fila di outo, na mi dies florin, na mi binti florin, mientras ku un tanki ta kosta bo shen ochenta florin awor aki. Esei ta tumando lugar awor aki. I kiko mas? Kiko esei ta mustra? Ku e klase media ku por biba riba sierto nivelnan ta perdiendo e balor adkisitivo di e plaka. Dus e plaka bal menos. Bo ke yama e devaluashon? Den un forma di ekonomia no, pero si den loke ta e balor di kompra ku e tin El a pèrdè formalmente. Biniendo na Rusia, i esei mi mi ta mi ta puntra Jaime tambe, nos sa ku Rusia su defensa ta ku e tin mas ku binti aña ta bisando OTAN òf NATO keda leu for mi frontera, keda leu for mi frontera. Na e momento ku bo bin na mi frontera mi ta bai sinti menasá pa mi integridat di pais. E promesanan ei a wòrdu kibrá kontinuamente pa NATO mes. Nò, awor aki nò, esaki sí, esaya nò. Nos ta skucha akusashonnan di neonazi presente na Ukrania. Mi no sa si esei si ta parti di nazismo aleman a integrá nan mes, meskos ku nan a integrá na Argentina, a integrá kisas na e parti aki i e Esei ta un credo. Neonazi ta un credo cu ta presente na Merca, ta presente na Sur America y manera nos scucha Rusia ta presente tambe. Di otro banda bo tin un guy, un bo tin un presidente manera e Vladimir Putin cu tin bintidos aña den poder. E ta ganando e eleccionnan den un manera limpi. Nos ta wak Venezuela. Meskos, i otro paisnan ku ta outókrata unda ku elekshon no ta trese kambio den e paisnan. Mundu liber ta mira e paisnan aki ku otro wowo. Si e martial law, e ultimo ku a e ultimo ku a respaldá e lei na al pie de la letra tabata yama Ronald Reagan. Djeinan paki el a kumsa water af. Obama ta un di esunnan mas grandi ku a tira awa den e biña ei. Kon bo ta wak, Jaime? Bo sa, mi ta kòrda tempu ku mi tabata na skol na Aruba ainda, mi a lesa, mi tabata semper interesá den historia. Anto mi ta tin un par di dosente den historia ku ta trata stimulá e interes ei. Anto mi no sa si bo ta kòrda kon e e drama ku a sosodé ku un piloto merikano, e U-2 affair. U-2 affair ta ta kon un avion spesial di spion merikano ku supuestamente e e radarnan no por a kapt'é. Den e kaso aki e radarnan ruso a kapt'é, nan a bash'é bou, no. Dus el a bira eigenlijk pa Rusia e prueba di kon e estadonan di OTAN, di NATO, ta bezig ta influenciando gewoon y spiando. Pero tambe bo ta wak y y ban ta ban ta husto den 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 splicacion di historia cu NATO en berdad tin Rusia rondona. Pero owey owey si Rusia mester buta un base manera na Cuba ta un problema grandi ta surgi pasobra esey no ta wordo permiti. Pues, nos ta midiendo ku dos midí. Den esei bo tin rason. Pero, anto esei ta ta e base tambe di e Guera Friu, Koude Oorlog. No, abo ta hasi esaki, ami esei. Dus, e Koude Oorlog, despues di Gorbachev, danki Dios ku Reagan el a kai, pero lihé el a subi bèk. Pakiko el a subi bèk? Pobresa. Pasobra Merka por a desaroyá, pero Rusia no a desaroyá. Dus e pobresa ta bolbe buta ku ku hendenan manera Putin por surgi, anto bisa tende pa nos por mantené nos posishon liderazgo den mundu nos mester bai aktua militarmente. Bon, pasobra Rosneft a purba ku su ku su refinerianan rònt di mundu, pero kada bes nan ta breke. Nos a papia un biaha den nos programa den pasado Rafael di Trump su prome minister di buitenlandse zaken ta ta un ex CEO di un di un refineria. El a hasiele ku e intencion pa en berdad kuminsá bai wak e merkadonan refineria den e resto di mundu, pasobra e kompetensia entre China ku tur parti mundu ta ta buska petroleo pa kumpra, Rusia ku su refinerianan i Merka ta ta bira grandi. Pues Den e kaso aki, Putin no i Rusia, manera ku nan situashon ta manera ku ami ta wak anto, nan no tin otro salida fei e debakle ekonómiko ku nan tin den nan pais ku no ta di e forma aki. Anto asta esaki ta frakasando. Un pais grandi manera Rusia ta ataká Ukraina, anto Ukraina ta logra hala nan un banda. Dus e ta un bergwensa. Manera ku nan a bisa un par di dia pasá, dus Putin mester buska un manera pa bai skapa su kara. Dus p'e e haya un parti di e e e Krim, no, no solamente ekonómikamente ta importante p'e, pasobra e tin direktamente un un salida via e awa, pero e ta tambe gewoon p'e skapa su kara. Pero e ta keda Den mi konsepto e ta keda e base ta keda ekonómiko i e base ta keda ken ta esun ku ta manda den e mundu aki. Den un programa varios aña pasá aba trese padilanti tabata ta i ba puntra nos kiko ta e motibu ku nan mester a deshasí di Saddam Hussein ku Gaddafi. Anto ba bin ku un video ku ami nunka wak fe e tempu ei pero Tabata ta e personanan aki kier a trece un otro moneda cu no ta e petrodollar pa pa petroleo. Petroleo, si. Anto, supuestamente, segun e e teoria aki di e persona cu a presente, nan mester a worde elimina. Pasobra den e momento ey cu bo haci esey, Merca ta bay haya un problema grandisimo. Ya caba e ta tin e problema cu su middenklasse, E ta bai un problema grandísimo. Pues, Rafael, e ta confuso, pasobra awor aki nos ta papiando di sobrevivencia. Cu, cu si Latinoamérica ta bayendo malo, of Africa ta bayendo malo, nan no ta preocupa. E preocupacion ta, China ta bayendo malo, Rusia ta bayendo malo, Merca ta bayendo malo. Correcto. Anto, einan si. E bèlnan ta kuminsá bati basta lihé. Pasobra en bes di nan bai traha huntu wak kon nan por mehorá e situashon, loke nan ta hasi ta kon kada un, manera mi a bisa tin un loopgravenoorlog, kada un ta bai sera a bai a bai den nan mesun trinchera, anto kon bo ta hasi sali afesei? Sí. Un parti importante ku bo ku bo ku bo a trese awor padilanti ta e e kara ku Putin a pèrdè. E realmente den e konfrontashon aki i loke a trese un kambio di retórika den ekspreshonnan di Putin tabata e segmento di e barko Moskva. E barko Moskva ta e barko, mi ke men, e ta manera un carrier merikano, un di e carrier merikanonan mas grandi, esei ta mas o menos su ekivalente. Putin no ta papia ku el a wòrdu el a wòrdu gesink ku un atake di Ukrania. E ta el a kuminsá papia kaba ku el a wòrdu gesink ku un atake di nato. E ta mirando ku nato ta proveyendo arma den gran eskala, tin 1200 miyon dòler awor aki riba mesa, e ekivalente pa e ekiponan béliko pa pa trese esei pa Ukrania. E nos ta wak ku Inglatera a kuminsá manda su misilnan pa avionnan bulando ku ta bula abou ku ta bai ku ku por para e atake ruso den su den su treknan mesora. Anto kiko nos ta mirando kinanan ku e e guera e guera en bèrdat ta ku nato. E por wèl ta ku Ukrania Ukrania pero e respaldo ku nato ta dunando Ukrania ku armamento. Por ehèmpel ora bo wak e E antitanke Javelin e ta un arma asina efectivo cu pa Rusia n'e momento cu Merca duna Ucrania e Javelin aki ta un declaracion di guera bo ta haciendo directamente na nan. Esey ta bibando n'e momentonan aki. Awor mundo henter ta pensando kisas Ucrania tin un chens pa detene Rusia. Pero realmente Putin conoce solamente escalacion. Mi no ta kere e figura di Putin ta bay back off. E ta un figura cu mas bien lo escala. El a pone riba mesa caba misilnan strategico nuclear. Kico esey ke men? Analistanan mundial ta papiando cu eventualmente si e los un mes E ta dale den Chernobyl pa trece como si fuera ta un explosion a tuma lugar eynan cu tur e efecto radiactivo cu ta bay tin pa e pais. Y dje eynan en adelante kico nos por spera? Entonces ora cu bo wak e condicion, ora ora e analistanan ta splica con e condicion ta bibando realmente, Jaime, nos ta hopi serio, nos ta hopi mal para. Pero Rafael, bo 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 no ta ripará, pasobra mi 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 ta skucha bo en bèrdat, esei ta loke analistanan ta trese di tur dos banda, no? Sí. Kada un di nan mes. Pero, Kon nos por saka algo positivo di e kos aki, Jaime? No, pero un pregunta, Rafael. Ta ken ta traha e arma ne? Sí, sí. Pasobra anto, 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 mi bisa bo, tin hende ku a bira mas riku. Klaro. Ta ken ta traha e arma ne? Merka. Anto bo ta wak Bo ta wak ku un guy manera Elon Musk ta preokupá? E ta keda invertí. Sí. Dus, wak, e pregunta ta, e pregunta ta, um, en bèrdat nos mester ta hopi kouteloso pa bai determiná òf bin ku sierto ekspreshonnan kiko lo por bai sosodé. Pasobra um, um, den e tempu di di Cuba, Pa e hóbennan ku no sa, pero den aña 62, Khrushchev, ku tabata e promé minister di di Rusia, kier a buta armanan nuklear na Cuba, anto president Kennedy a par'é. Anto e kos aki, anto e ora Khrushchev a trèk bèk. Pero den e kaso aki e pregunta ta si si Putin lo bai trèk bèk. Segun e hendenan ku konos'el, ku ta ku ta ku ta wak kiko e ta hasi, kon e ta reakshoná. Nan tin miedu ku e lo bai en bèrdat eskohé pa eskalashon. Pero di otro banda, di otro banda, un di su yu muhénan mas grandi ta kasá ku un makamba. Sí, korekto. Dus, e tin su konekshonnan ku Europa tambe. Dus, mi no sa si e hòmber aki, pasobra mi ta kere gewoon ku Putin ta hopi sabí, Pero mi ta kere gewoon ku awor aki um, si e situashon na Rusia, no, ekonómikamente a sigui manera ke ta, lo e a bira na Rusia e gran pèrdedó. Dus e ta purba di skapa kara na Rusia, no dor di e guera aki, pero kon e por rekuperá bèk su ekonomia. Anto den Segunda Guera Mundial nos a wak ku kuantu biyones di dòler Merka paga pa hendenan, pa empresanan desaroyá armanan. Pues e ta un forma pa bo trese bèk bo ekonomia. Pasobra e un hende mester paga pa e armanan aki. Claro. En en ta en ta kai fishelo. Dus e ta konta pa nato i e ta konta pa Rusia. E ta konta pa China tambe. Pues nan ta bezig kon ta stimulando esaki komo un empuje por ta no no tanto obviamente trigo di Ucrania ku Rusia, pero mas tanto mi ta kere gewoon buska un manera pa ekspandé nan produkshon militar. Anto esei lo trese trabou pa hende. Korekto. Exactamente. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso. En berdad, Jaime ta trece un parti hopi interesante den momentonan aki pasobra n'e momentonan aki tur e paisnan di nato, entre esunnan mas grandi Alemania, ya caba a reserva un gran suma di placa pa por bay cuminsa inverti den armamento pa tin pa nan por tin cierto seguridad di nan pais. Nos ta bay trata mas ariba e tema y kico efectonan ta, kico China, con China ta mirando e desaroyo di guera na Ucrania. Pasobra Putin a kere, mescos cu Georgia den e atake pasá, den tres dia nan a keda kla. Pero ya kaba nos tin mi no sa kuantu dia. Dos luna. Dos luna kaba, sinkuenta dia bayendo den guera i un ofensiva grandi tumando lugá na e área di Donbass. Nos ta trata esei i nos ta bai tin algun otro análisis di China ku tambe tin interesnan béliko ku un bisiña. Esei i mas. Ora nos ta bèk. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura Ku solamente yèrbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yèrbe artifisial ta na JR Auto Center. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. Nos ta sigui pues tratando e tema interesante mundial tumando lugar. Nos no ta experto pero si nos ta sigui di cerca e desaroyo, scuchando expertonan, opinionnan y di e forma aki trece tambe pa nos dan nos idioma celestial pasobra manera nos tur sa den cielo ta bay tin papiamento, asina ta cu mi no sa si esun di nos pero ta bay tin papiamento si. Pero interesante biniendo na loke ta e postura di China, China ta hopi preocupa pa e forma con Rusia, un pais ku un trayektoria militar i di ehersisio asina largu por a faya barbaramente ku e atake ku el a realisá ariba Ucrania? Pasobra China na su banda ku tin e ehérsito naval mas grandi di mundu n'e momentonan aki, sí, China tine, tambe tin e e deseo di aneksá Taiwan bèk ariba mainland. Nos ta skuchando kontinuamente ku no ta aseptá otro paisnan rekonosé Taiwan. Kontinuamente avionnan chines ta bula den spasio aéreo di Taiwan. Pero awor aki ku detenimento ta mirando e e reakshon ku nato tin pa ku Rusia i ku i ku China por spera e reakshon ku lo ta bai tin p'e tambe. Pues China ta bai analisá awor sigur un pais ku no tin un pais ku no tabata tin un aktividat béliko for di aña setenta. Dus si nos wak bon mas ku kuarenta i piko aña sin tin sin a dispará un un fusil. Esei ta e kondishon ku China ta den awor aki. Tin hopi analistanan ta yam'é e tiger di papel. Su eksperensia realmente no te. E ehérsito ku mas eksperensia na mundu ta keda ehérsito merikano. Pues, esei ta e situashonnan ku ta tumando lugar awor aki. I banda di esei China ta su su aña, esaki ta bai ta e aña aki ta bai ta e aña ku ménos kresementu ekonómiko den su último 30 añanan. Manera Jaime bisa awor ei, pobresa ta bai bini e pais i pobresa finalmente ta hiba na guera. Pues nos ta mirando di un banda hopi di nos ora ku ta hopi di nos ku ta fiel e miradó di pelikulanan merikano i ku den nos mente nos ta krea e merikanonan komo e héroenan, pero nos tin di bisa ku nan no ta zuiver kòfi tampoko. Nan tambe a trese atakenan. Nan tambe a drenta Irak mata mas di un miyon irakí bou di e preteksto ku tabata tin arma nuklear ku te dia di awe nunka wòrdu hañá. Gaddafi a wòrdu eliminá. Afganistan tambe a drenta kantidat di hende pèrdè nan bida. Pero pa Merka e no ta sirbi solamente pa ehersisio pa su pa su makinaria béliko, pero tambe unda ku e ta bira un plataforma ku ta eksponé armanan nobo. Den e guera aki nos a mira vários armanan nobo. Nos ta mirando ku drone ta hungando un ròl masha importante den henter e guera aki. Pues tur esei, biniendo bèk na nato i na Merka, Merka ta bai ta e pais mas benefisiá sigur ora ku mira e kantidat di arma ku nato ta bai tuma. Si antes, si antes Donald Trump a critica precisamente cu NATO no tabata aporta, cu cu e paisnan Europeo no tabata aporta cu nan fair share y ta Merca so ta cargando e awor aki, mi ta kere e e optica ey ta ta bay cuminsa cambia awor, Jaime. E por bay cuminsa cambia, bo sa, pero pero si bo ripara bon cu extremismo a kuminsá krese trobe. Totalmente, si. Na Merka, bo ta wak dus e e e nan ta ataká asta e e Capitol. Ken ken por kere gewoon ku e pais ku ta, bo sa, e e bakermat di demokrasia, nan ta bai ataká e kapilo Capitol. Bo tin bo tine bo ta wak na na Inglatera, bo ta wak un un prome minister di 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 Inglatera ku ta tene e tin lockdown den e pais anto e ta tene fiesta den su den su kas pues bo sa e ekstremismo ta loke mi tin hopi miedu di dje pasobra ekstremismo ta nifiká mi ta bolbe kai riba e mesun kos tur hende ta bai den nan trincherasnan loopgraven anto asina ke esei sosodé nos ta bai un problema grandi pasobra no ta bai tin na e momento ei e apertura ku bo mester pa buska solushon Pasobra nan ta nan a tene nan konferensia atrobe pa redusí e e CO2, pero China òf India ta bisa bo trankilamente, sòri, mi no por komplai, pasobra mi tin biyones di hende ku mi mester duna kuminda, mi no por komplai. China ta tin programanan di televishon unda ku den e siudatnan grandi nan a laga traha bo sa edifisionan grandi bashí. Paso e chines no por paga e prijs. Anto kiko ta pasando di otro banda? E chines ku ta e e ku ta biba den e platteland, den e e e e burennan, ta saliendo for einan pasobra pobresa ta matando nan. Dus e ta bai tin un efekto, e ta bai tin un efekto na unda ku bo tin di bisa bo sa kiko wak, si nos bai keda bringa pa wak ken tin e poderio, nos tur ta bai pèrdè. Sigur nos aki bandanan. Pasobra prijs ta keda subi, Holanda ta tin un inflacion di 12%, Merca ta tin un inflacion masha alto mes, anto di Rusia cu China bo no sa. E diferencia entre Rusia cu China cu Merca ta, cu na Merca tog e prensa ta hopi habri. Y critico. Y critico. Y Rusia cu China nos no sa. Nos no sa kico ta pasando. Pero di otro banda Rafael, si abo ta president di China, anto bo mester percura pa biyones y biyones di chines. Kico lo bay ta bo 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 forma cu bo lo bay escoge pa bay pa bay maneha e pais? Pasobra facil e no ta. Claro. No? Nan a purba, dus fe Mao Tse-tung cu a laga mata miyones di chino, awor aki na esey, nan ta buscando un apertura, nan a kere cu nan a haye cu Hong Kong, pero cu Hong Kong tambe laga nan na caya, pasobra cu e no tawata ta loke nan a premira cu ta bay ta, no, pasobra e e negoshinan a bira diferente. Anto tin Taiwan. Taiwan ta e productor mas grandi di e microchipsnan. Exacto. Dus, ey, mi mester di e lugar ey. Pues, en berdad, si Rusia logra, esey ta loke ta wordo sugeri, si Rusia logra di captura parti di Ucraina, anto e ora China ta bisa, ey, Taiwan ta di mi tambe. Claro. Anto, con esey lo bay wordo mira? Pasobra no lubida cu Merca no eigenlijk, no, te ainda, masha poco pais a acepta e bandera di Taiwan. Pasobra te ainda, Y hopi internacionalmente a hala atras. A hala atras. Pa e presion internacional di China. Di China. Si. Dus, e ora, ne e momento ey, e pregunta ta, Taiwan ta mescos cu Ucrania na merced di e guera, e positionering di e paisnan grandi? Si. Pasobra esey Rusia of Merca lo bay acepta pa nan invadi Taiwan? Taiwan ta ta parti di NATO. Dus bo no por mescos cu Ucrania bo no por bay sinta mete tampoco den nan. Claro, claro. Entonces e ora e ora aki bo ta bay haci? Pero bo sa ami ta kere gewoon obviamente mi mi tendencia ta mi ta kere di bo tambe di nos aki nan ta pa escoge e pais cu nos ya ta ta depende di dje cu ta Merca. Claro. Pasobra gran parti di nos turismo ta depende di Merca. Pero manera bo a bisa awor aki, zuivere koffie no tin. Exacto. E zuivere koffie no tin. Anto anto na na Merca nan ta bringando pa mantene e e clase media. No, Rusia caba a perde su caminda, China ta yendo hopi atras. Ora bo un lockdown di un di un ciudad di 50 miyon hende, ta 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 hopi cos bo ta papiando dilanti dje. Exacto. Pues, um, e e no e final no ta ei, pero um, e ta bai depende e ora kiko ta e strategia di Putin. Anto einan Rafael, meskos ku nos a dediká un ora ta papiando riba esei, niun hende no sa kiko ta e strategia di Putin. Kiko tin hinká den e kabes di e hòmber ei? Awel, loke Niun hende no sa. analistanan ta papiando tambe ku kisas e e guera, dus den e kaso aki e e inisiativa di Rusia por wòrdu pará den 60 dia solamente dor di stòp di kumpra gas i petroleo. Solamente dor di para den seko e kramchi di plaka ku e ta hañando pa tanto gas y petroleo y cu e ta e placa ey e ta fundando e guera cu e ta haciendo. Y den un luna y mey tur cos ta keda plat pasobra no tin placa mas. E ta facil bisa, pero mas scucha un parlamentario aleman a señala y a mustra ariba e responsabilidad di e e responsabilidad cu nato mester tabatin di a por tene Rusia mas bien como un un aliado en bes di un contrincante. Anto cu e postura cu nato a tuma aki mas bien a pusha Rusia den loke ta e aliado principal cu China. Unda ku e paisnan aki ta bai forma e bloke. Bo tin India tambe. India ta un aliado di Rusia tambe, un aliado hopi grandi di Rusia. I bo ta mirando pues kon henter e situashon ta presentando su mes. Ariba un presentashon ku bo a wak ku tabata hopi interesante i kisas ta delineá kiko mundu por spera di tur esaki, Jaime, tabata Boris Yeltsin, ku e presidente di Rusia, Boris Yeltsin a bai Merka i durante e trayektoria ku e tabata bayendo di un punto pa otro punto, el a pidi para na e supermarket ei pa mi. I en bèrdat nan mester a sali for di e protokòl, bai para na e supermarket i Boris a baha for di e outo i drenta i mira i keda babuká, Jaime, kon abundante e supermerkado tabata. I den e presentashon ta mustra kiko Rusia ta bibando ku eskases, unda ku no tin nada. Anto, realmente e sistema autókratanan, pesar ku kisas nan kier un mentalidat sosialista pa nan paisnan, nos wak Cuba, nos wak China, nos wak paisnan ku a sigui e kaminda, Venezuela, nos ta mira ku na final di dia e ta trese mas bien hopi nesesidat pa e gran pueblo di mundu. I mi ta kere China ta posicionando su mes caba pa ta e proximo lider mundial den Caribe. A inverti biyones den cantidad di islanan na Sur America mescos pa di e forma aki por tin un peso y un opinion den e area. Y ora China tuma kisas e guia di mundo, kico nos por spera? Con bo por wak e panorama ey? Mi no ta kere ku mi no ta kere ku China ta bai ta bai tum'é, pasobra esei ta trese gewoon un responsabilidat pa su yuan, pa su moneda. No lo bida ku Trump en bèrdat a ta tin e guts pa enfrentá e forma ku China tabata ta aktua ku su moneda. Exacto. Pasobra ta hunga kuné manera ke ta kier. Dus, i pa China nan por tin boka grandi, pero e no ta kumbinié pa ta lider. Ta lider ta nifiká responsabilidat. E ta nifiká ku si bin un kalke diferensia di opinion na paisnan chikitu, meskos ku ta pasando ku Merka awor aki, Merka mester manda su soldatnan pa nan bai muri na e paisnan ei sin nan sa pakiko. Bon, wak e guera na Afganistan. Bon, pues mi no ta kere kon di elihei loke nan loke nan nan ta nan ta bezig ta tratando di logra Ta kon bo ta bai repartí e mundu aki? Pero e postura di Merka, mi ta kere ku mundu henter a keda hopi, a keda hopi kla pa mundu ku e postura di polis i di esun ku ta sali tuma akshon bou di e martial law, mi ta kere ku Biden e pió postura ku Merka por a tuma tabata esei. Ku mas bien a keda hopi neutral den e situashon aki ku Rusia i te awor aki Te awor ki bo ta mirando ku nan a kuminsá kuminsá lòs e apoyo ku nan mester a duna Nan ta ta purba wak, nan ta ta purba mane mane no a bisa awor, nan ta ta purba e e e ta pa konsumo lokal, Rafael. Sí. Mayoria di e kos aki ta konsumo lokal. Biden ta e e te ainda ta e president ku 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 ménos Rating. rating ku tin na Merka. Putin ta perdiendo tambe su poder. Chi na China tambe tin reclamo over di con e ta bayendo. Dus consumo local ta otro ora cu bo tin di wak kico tin general. Nos ta papia di, nos ta papia di bo bo a trece padilanti cu si bo si bo reduci of para e compra di gas y petroleo di Rusia lo e postura cambia. E hipocresia cu tin ta ku e paisnan grandi ta keda kumpra, pasobra si nan no kumpr'é, nan ta bai atras. Exacto. Anto e inflashon ta bira muchu mas hopi di loke ta awor aki. Pues, e e You ta. damn if you do and you damn if you don't. Exactly. Exacto. E ta un responsabilidat Grandi. hopi, hopi grandi ku bo ta bisa bo sa kiko, esaki ta loke nos mester bai wak, pero, pero, e responsabilidat ei Ta bai depende awor aki, manera mi ta bisa bo, den e loopgravenoorlog, no, kon kon hopi bo ta logra di gana un tiki tereno, pa di e forma ei bo logra na e momento ei restablesé e e stabilidat ekonómiko den bo pais. Pasobra mi ta keda insistí, Rafael, si bo pueblo tin pan riba mesa, anto bo tin ménos chèns ku e gueranan aki lo por tuma lugá. Korekto. Jaime, mi kier a na bo danki pa por a bin aden i nos por a kombersá un tema difísil. E ta un tema internashonal i mas bien nos ta trese padilanti loke nos por a mira i nos mes por a opservá den tur e notisieronan mundial. Danki, nos no a mishi ku Aruba mes, pero nos sa ku en bèrdat nos tambe tin e temponan ku di trabou nos dilanti i manera Jaime bis'é bo por wak-e komo un opstákulo, pero bo por wak-e tambe komo un oportunidat. Danki Jaime. Tur esnan na kas, gradisí boso pa por ta a kompartí e ora aki ku nos i sigur invitando boso pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat di otro biaha. Ku Dios kere.